Hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take matua o te wā, ka whakawhiti atu tātou ināianei ki a Hēkia Parata, māngai take Māori o Nāhinara. Tēnā rā koe Hekia. Kia ora, tēnā koe. Te Ohu Kai Moana tuatahi, kei te whakahē rātou i te hekenga o Ngāhiwi Tōmoana i tana toi, tūranga toihau. He pēhea ō whakaaro, he aha ō kōrero mō tērā kaupapa? Ā, i rongo ahau, he nui ngā kōrero kei te, kei te whenua e rere ana, ā, ki tāku kāre he whai wāho te kāwanatanga, arā, ā, ko au i roto i tēnei, ā, me kī he whawhai, ā, kei te ohu kaimoana, kei a rātou te tikanga mō tēnei, mā rātou e whakatikatika. Me ō whakaaro e pā ana ki te taniwha nei ki a Horotiu e noho iho nei ki te wāhi e whakatūria ai pea e te Kaunihera o Tāmaki ō rātou ara rerewhenua hou? Kei te mōhio tātou, ā, kei tēnā iwi, kei tēnā hapū ngā kōrero tawhito i heke mai i ngā tipuna mō te āhuatanga o te whenua, o te awa, o ngā maunga, ērā kōrero katoa. I tēnei wā, ko tēnei kōrero e pā ana ki tērā moka o te whenua, ki taku rongo, ko Ngāti Whātua te mana whenua mō tērā wāhi, nā reira te āhua nei ko te whiriwhiri kōrero i waenganui i a rātou me te kaunihera. Nā runga anō i ngā kōrero mō te taniwha nei Hēkea, anei taku pātai ki a koe, āe rānei me whai whakaaro ngā kaunihera ā-rohe katoa o te motu me te kāwanatanga tonu ki ēnei momo āhuatanga Ka hanga huarahi hou ana rātou, ka hanga kaupapa hou ana rātou rānei. Ā, ki taku mōhio, kua, kua whai wāho tēnei momo kōrero kei roto i ngā whakahaerenga o te ture taiao, ka taea ngā hāpori ahako Māori, ahako wai, te kōrero ngā kōrero e pā ana ki a rātou, ā, ki ngā kaunihera i a rātou e whiriwhiri ana, ā, me hanga tēnei, me hanga tērā. Nā reira, ki taku mōhio, āe, kua whai wāho i raro i te, te ture taiao. 1080 Hekea tokomaha ngā Māori e pukuriri ana i te hiahia o te kāwanatanga ki te ruirui tonu i te tāoke nei i te 1080. He aha tō kōrero ki a rātou, te hunga pukuriri nei? A tena, e rua ngā rīpoata kua oti e ngā tohunga mō tēnei mahi, ko tētahi i tukuna mai nō tainihi nei e te Parliamentary Commissioner mō te Taiao, nā, ko tāna tūmeketanga i a ia e tiro hohonu ana ki tēnei kaupapa, ā, kei te whakaae a ia, ki taku mōhio, ā, ko, ko te, ko te taoke 1080 nei, ā, ka taea te mahi, ā, te whakapatu ngā kararehe hōhā. Nā, ko te pātai, ā, ka pēhea te wao nui o Tāne, me ēnei kararehe kāre nō, tūturu nō konei nō Aotearoa nei, i haramai i ngā tau kua pahure ake nei, arā, ngā paihamu, ngā kiore, ngā tia, Ā, ko ērā kararehe i runga anō i tēnei kōrero ngā mea tino kino mō ngā rākau, mō te wao nui a Tāne. Nā, ka taea tēnei taoke tēneiti, ahakoa he paitini, ā, te kōhuru, te whakamate ēnei karere kia pai te ora o, o ngā rākau o Tāne. Hekea, he maha ngā pānga, ngā hononga i waenganui i ō iwi o Te Tairāwhiti me te Kīngitanga o roto o Tainui waka. Nā runga anō i ērā hononga, he pēhea ō whakaaro e pā ana ki ngā kōrero a David Rankin, tana kōrero mō te Kīngi Māori? Oh, kei te kōrero tātou mō Māhinaarangi, tērā tipuna ātaahua. Um, uh, kei te tika tā te pirimia a John Key, ko tana taitara, ko Kīngi. Ka tau ki tērā. Mm. Me tō whakatau kei te tautoko te nuinga o ngā iwi o te motu i tāna noho mai hei Kīngi Māori? Ā, i kite tātou ia tau, ia tau, ia tau, ā, tātou katoa e whakakotahi, e haere ana ki Tūrangawaewae ki te whakanui, ā, tērā te Kīngitanga, ā, i te wā, ā, e ora ana a Te Ariki, ā, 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 Te Rangi, ā, Ātairangikaahu, tōna kōka, tōna māmā, ā, kei te haere tōnu tērā āhuatanga. Ā, nō te mea kei te whakanui tātou ngā hononga i waenganui i ngā iwi katoa, ā, me te whakamihi atu ki tērā taonga me kī o tātou, ngā iwi Māori, arā, ko te Kīngitanga. Ka pai, Hekea, tēnā rawa atu koe mō ēnā kōrero i tēnei wā. Kia ora rā. Kia ora. Hoi nō reira te iwi, kaua e wareware, ki te hiahia koutou ki te whai i ngā nekenekehanga me ngā mahi a ngā kaiwhakataetae matua i roto i te kōwhiringa pōti motuhake o Te Tai Tokerau, hono mai ki tā mātou whārangi ipurangi kia kite iho ai koutou i ngā kōrero o te wā mō rātou, me ā rātou kōrero anō hoki e pā ana ki tēnā kaupapa, ki tēnā kaupapa.